Уӕ хорз зынаргъ телекӕсджытӕ, сымах кӕсут алӕвӕрд Цины стъӕлфӕнтӕ. Цины стъӕлфӕнтӕ агурӕг абон мах фӕуазӕг стӕм ӕхсӕрдӕсӕм рӕвдауӕндонмӕ, цыран нын нӕ зӕрдӕтӕ саивзардӕй барухс кодтой амы хъомылгӕнинӕгтӕ. Уыдон абон хайад райсдзысты нӕ викторинӕйы, ныр та нын бар раттут, цӕмӕй райдайа нӕ викторинӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ӕввахсдӕр бабадут сӕ телевизортӕм, нӕм тынг цымыдисон. Нӕ викторина конд у цалдӕр раундӕй. Нӕ фыццаг раунд у уыци-уыциутӕ. Ахъазӕм уыци-уыциутӕй? Уӕдӕ уалӕтмӕ цӕимӕ базонгӕ нӕ командӕтимӕ. Куыд хуыйны нӕ фыццаг командӕ? Нӕ фыццаг командӕ хуыйны Гӕлӕбу, нӕ дыккаг командӕ та? Нӕ дыккаг командӕ та хуыйны Цъиутӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ командӕтӕн ис девизтӕ дӕр. Куыд у уӕ девиз? Мы в команде все важны, мы в команде все дружны. Все равны, как на подбор, каждый в спорте чемпион. Афтӕ уыд сӕ девиз команда Гӕлӕбутӕн, ныр та байхъусӕм команда Цъиутӕн. Команда просто класс! Осветим путь для вас! Нас попробуй да поймай! Цӕй, ӕмӕ уал базонгӕ нӕ фыццаг командӕимӕ. Пухаты Николь. Цы дӕ фӕнды, цӕмӕй уӕ сыстырой, цӕмӕй кусдзынӕ? Художникӕй. Индӕр уырзыс ныв кӕны? Цытӕ фӕныв кӕнын байдауыс? Замоктӕ, принцессӕты, мамӕны джеттӕ дӕр, елкӕтӕ дӕр. Биаты Давид. Давид кшешты рӕцудзынӕ? Полицейский. Азаев Рукшаневич. Спартак. Спартак. Бакшешты рӕцудзынӕ? Войны. Цӕмӕ? Мӕ фыддӕр урсады. Дӕ фыддӕр войны-иу. Салан Эдуардович. Кшешты рӕцудзынӕ? Футболист. Эстотан Теди Тайлан. Масштабоджан маоджан прическа торозын. Мам садиге тоцте форозыз. Маврукта жохот канын. Хурзахургӕнджытӕ вни. Тоже даршан дворицма. Масте хажо мошан школу ма школу маврукта манафауэнч орозын. Ма хажо мошан мамдар снойкакнан. Тедетай. Мадӕ Бега. Макшиштырӕтты тацуцна. Папа, пап, строитель. Мӕцторозцына. Хӕхӕр. Рӕсугъд хӕдзӕрттороздзына. Къомшашвили Богдан. Фӕнды мӕ пожарныймӕ. Бикоева Веля. Макшиштырӕтцуца. Повелай. Поворудзына. Абон дӕр аразын байдас хӕринӕгтӕ. Кӕимӕ? Мамаимӕ. Ирина Анастасия. Томаева Элина Григорьевна. Кшиштырӕтцуца. Магазинӕй. Магазины кусцӕ. Давид Хубезов Сарматович. Строитель. Арбурова Джессика Сарматовна. Художник Нахер Тиоевтай. Дӕ ном та? Арсамак. Кшиштырӕтцуца. Солдат. Абребова Руда. Военный тародин. Войны удзына. Вечерева Амага. Шакат Канджанистер. Барсак. Абараев Васикович. Мулат Дебелтай. Косестон Вардвезан полицейский. Маман хуйна Джеджеева Дина Артуровна. Эскушештарон ват милицаоджан. Афта. Шамайы преступник таид рчахсун. Эздан был Тамарат. Таймуразович. Кышештарлан. Науад Одена нельзя. Маша. Макшиштырӕтсуца. Маиной. Томик Кокойтай. Макшиштырӕтсуцына. Строитель. Уыйадыл базонгӕ стӕм нӕ дыууӕ командӕимӕ, нӕ фыццаг раунд у уыциу-уыциутӕ, ахъазӕм уыциу-уыциутӕй. Дыууӕ командӕ дӕр цӕттӕ сты фыццаг бынӕттӕ бацахсынмӕ, уӕдӕ райдыдта нӕ викторинӕ. Бӕлас бырынкъӕй рӕхойы, раст цыма зӕгӕлтӕ хойы, сау йӕхӕдӕг сырх йӕ худ, сыстытӕ йӕ дзӕцц йӕ уд. Чи хойы бӕлас? Какой? Дыууӕ командӕ дӕр рӕстӕг ӕрбалыгъдысты, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Цъиутӕ. Циу цавӕр фос у базон, хӕрды ссӕуы мӕ фӕразон, хсӕв ӕвастхъӕрӕй ныууасы, уаргъ хӕссы, уӕрдон дӕр ласы. У бӕхӕнгӕс, фӕлӕ къаддӕр, раст йӕ хъустӕ сты егъаудӕр. Хӕрӕг. Хӕрӕг загътой команда гӕлӕбутӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Нӕ йын къӕхтӕй, нӕ къухтӕ, афтӕмӕй дуӕрттӕ хойы, рудзгуытӕ тоны, уынгтӕ мӕрзы, алы взагӕй уас. Дымгӕ. Дыууӕ командӕ дӕр рӕстӕг ӕрбалыгъдысты, фӕлӕ фӕраздӕр сты гӕлӕбутӕ. Загътой дымгӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Нӕ уаты фӕсдуар ног чындз алӕууы, стӕй та къуымтӕ ӕфснайы. Цӕлӕн. Дыууӕ командӕ дӕр ӕй базыдтой раст, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Цъиутӕ. Йӕ цыд гӕпп-гӕпп, йӕ дзых къӕппӕг, йӕ хӕдзар доны, зарын дӕр зоны. Кафт. Хӕфс загътой командӕ Цъиутӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Раздӕр сыфтӕртӕй нӕ зынд, уыд цъӕх-цъӕхидӕй фыдуынд, ныр кӕрдӕггъуыз нал у нал, ныр ысцыргъ ысцӕттӕ. Бал. Дыууӕ командӕ дӕр рӕстӕг ӕрбалыгъдысты. Дыууӕ дӕр цӕттӕ сты фыццаг бынӕттӕ бацахсынмӕ, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Цъиутӕ, загътой бал ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Уыйадыл фӕцис нӕ фыццаг раунды Цъиу-цъиутӕ, ныр та у нӕ дыккаг раунд, кӕцы хуыйны хинӕйдзаг фарстытӕ. Кӕм ӕвӕрд вӕййынц митын дадайӕн йӕ лӕвӕрттӕ, голладжы, скъаппы ӕви пецы? Голладжы. Голладжы загътой командӕ гӕлӕбутӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Чи ныв кӕны рудзгуытыл нывтӕ хур, къӕвда ӕви тымы? Тымы. Тымыгъ загътой командӕ цъиутӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Куыд хуыйнынц назбӕласӕн йӕ сыфтӕртӕ, судзинтӕ, ндӕхтӕ ӕви хихтӕ? Хихтӕ. Хихтӕ загътой командӕ цъиутӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Иуыл гыццылдӕр цъиу, калибри, бӕлон ӕви бабыз? Калибри загътой команда Гӕлӕбутӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Уӕдӕ уыйадыл фӕцис нӕ дыккаг раунд, ныр та у ӕртыккаг раунд, кӕцы нын у ныв кӕнын. Цавӕр халсар уарзы миты лӕг? Нӕ рауныв кӕнын дзуапп уыдис Уырыдзы, ӕмӕ йӕ дыууӕ команды дӕр сныв кодтой раст. Цӕй, ныр та ралидз-балидза кӕнӕ фӕнды уӕ? Уӕдӕ нӕ иннӕ раунд та у эстафетӕ хъазӕм. Райдыдтам. Нӕ раунд эстафетӕйы хорз арӕхстдзинад равдыстой дыууӕ командӕ дӕр, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Гӕлӕбутӕ. Уыйадыл фӕцис нӕ раунд эстафетӕ, ныр та нын у ахуыргӕнджыты хъазт. Ахъазын кӕнӕм ахуыргӕнджыты. Уӕдӕ райдыдтам. Райдыдта. Хорз ахъазыдысты дыууӕ командӕ ахуыргӕнӕджы дӕр, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Гӕлӕбутӕ. Уыйадыл нал ӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ, бахӕццӕ стӕм финалмӕ. Финал нын конд у ахӕм дзырдӕй, цыран нӕ фаг кӕны иу дамгъӕ. Дон куы ныссӕл, уӕд вӕййы, цы вӕййы уӕд, куы ныссӕлӕд цы хуыйны? Нӕ финалы дзырд уыдис их. Ныффыстой йӕ дыууӕ командӕ дӕр, фӕлӕ командӕ цъиутӕ ныффыстой м дамгъӕ, командӕ гӕлӕбутӕ та х их. Рамбылдтой командӕ гӕлӕбутӕ. Нӕ лӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ цӕй ӕмӕ сын базонӕм сӕ хыгъд нӕ командӕтӕн. Фыццаг уал базонӕм командӕ цъиутӕн. Нымайӕм. Иу. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд. Авд командӕ цъиутӕн. Ныр та нымайӕм командӕ гӕлӕбутӕн. Нымайӕм иумӕ. Иу. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд. Аст. Аст рамбылдта командӕ гӕлӕбутӕ. Нӕ абоны алӕвӕрды рамбылдтой командӕ гӕлӕбутӕ ӕмӕ сын лӕвар кӕнӕм ахӕм зӕрдылдарӕн лӕвар. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, командӕ цъиутӕ дӕр ӕвзӕр нӕ хъазыдысты ӕмӕ цӕмӕй сӕ зӕрдӕйы уаг ма фехӕла, уый тыххӕй сын лӕвар кӕнӕм ахӕм зӕрдылдарӕн лӕвар. Уыйадыл нӕ лӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ, уӕ зӕрдӕты уӕ талхатдӕр цины стъӕлфӕнтӕ ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.